Ten txeu kusa na vídius ki txeu kusa ki ta kontise na mundu ki ten txeu pesoas ki ka ten koraji di fla. Aves nu ta nu ta fala, má nu ka sen nu ka ta fala pa nu ben maxuka ningen. Nu ta fala pa txeu pesoas pamodi ten txeu pesoa ki dja dja nfia na kusa eradu, ki dja nfia na kusa negativu, ki dja ka sta dja skese di di pas. Ntende? I. Timenti ka parse un pesoa ki papia, mi N ka sta li pa N limia nomi di ningen. Si karapusa sirbi, ka nada ku mi. Mosinhu, aves kada dia ki manxe nu ta diskubri un kusa. Hum. Nos oia, kel sena ki mi N ta fla tudu mundu di kazal ki sta ta junta omi, sta ta faze isu, faze kilu. Nhos oia morti ki ta ten dintu Kau Verdi, morti dintu Fransa i Purtugal i pa tudu ladu. Agora, Mozinho, tem ki da buke denti li bom. Denti la ta pon feio. É mulher de mulher dele, caminho caminho, tem mulher caminho caminho, caminho tem outro nem. Mozinho, mozinho, tá contando a verdade. Só mim com Deus que sabe, mo que me dá passa, amor que me dá sabe coisa. Kel vídeo N kaba ta resebe mensaji So ki kauverdianu é so kobardu Mon sinhor, ami N ka ten medu di ningen Ami N ten medu di kel ki mi é kapaz di fase Ago algen manda mensaji Hum Es atxa ma N paga mensaji di ma N paga vídiu di Facebook. Ami N ka paga vídiu di Facebook, vídiu tudu vídiu ki N fase N ta pui na YouTube. Ba ta ntende? Pur isu ki N ta paga. Bu ten odja vídiu sta la. E é un dus primeru vídiu propi ki spanta ku el. Mosinhu, N ka ten da risposta pa kes. Mosinhu, é ka so un nau. Hum. Sta komentáriu na Facebook na kel vídeos na YouTube. Quem que criou nha vídeos? Verdade pa fla na YouTube, nhos subscreve, nhos ta panha tudo vídeo. Hum. Bem, dá como que mas está um um tá frio. Lá você tá dizendo nariz próprio. É frio próprio. Bem, mas em vídeo está na YouTube. Onti ki N fase, onti ki N torna poi na Youtube mé. N ka kere ki, mosinhus, N ta da risposta pa kel pesoa li, pamodi pesoa manda algen rekadu pa da-m, pa N entra na nha asuntu. Ami N ka txoma-u bu nomi. Ami N ka txoma-u bu nomi. Gosi bu ta da-m kusa fla más txeu. Ami N odja pesoas ki ba na na Facebook, ki ba komenta ma N ta konta mintira. Alguns es amigus, amigas. Pesoas ki ta konduzi pesoa pa fase kusa eradu. Pamodi ami, Nelson, si N sabe ma bo bu ten un maridu dentu kasa, bu ta vive ku el, ki N sabe ma ma djoia otu pesoas ki bu atxa ma é más sabi, ma midjor, N ta fla, oia, tirmina ku omi ki bu tene, bu kumsa fase kel otu. Ma nos, aves pesoas sa ta ta alimenta na kusa negativu, na so na kusa ki ta da morti, ki ta da morti. Agora, nho ba djobe na komentariu. Sta la na Facebook sta komentariu ki pessoa fla Nelson é ka so kela mi n konxi 2 nen ka 1 e monti pessoa ta manda mensagem Nelson ten fin bu ten koraju di papia ami n papia kel kusa ki si ki mi si n fasedu nha fiju n ka ta kontenti si mi n fasedu n ka ta kontenti agora disposta n tene pa kel minina kel minina bo ki manda algen ben flan ben da riba del pamodi ta kaba familia dja kumesa djunta ku kunpanheru El fla, Nau, ma, ma mina ki fla el pe, pe, pe fla-m, Kuzê ki bu ta fla-m? É mesmu ómi ki bu ta buska la Kau Verdi? É kel mesmu ómi ki ta torna kasa ku otu mudjer la Kau Verdi? É kel mesmu ómi ki ta larga-u ta fika ku otu mudjer? Kel-li N ta tra txapéu di kabésa própi pa bo própi. É mesmu kel kusa ki bu fase kel ómi, kel kusa ki bu fase kel ómi dentu kasa ku a kasa ku otu mudjer. Pripara ma nen 6 mes ku kel omi ka ta ten. N ta kontau verdadi, nen so si Deus ka ten na mundu. Nen 6 mes ku kel omi ka ta, Deus ka ta dexau fika ku el. De, imajina un kusa, bu ta dentu kasa ku omi, bo, pamo, munti mudjer ata pensa ma omi é un tolu. Mosinhu, ka nhos aproveita di buru pé maradu, mosinhu. Pamodi oxi dja bu, dja bu fasi, manhan bu ta fasi mas pior. Ami N ta kre na kel mesmu kusa ku fasi kel omi. É riba bu kama ki kel omi ten deta ku, aves bu irma riba kama bu ta xinti dor ki kel omi xinti. É ka nha dizeju. N ta fla nhos tudu, mosinhu, kel kusa ki oxi bu planta é kel ki bu ta xinti na peli. Nhos tudu algen ba ta sukuta aki nhos obi i nen pa nho po ka tenta mata pamodi su ta wa tenta si bu pega makaku be ku ta kala kau verde ku ku ta pensa mata no ta matau dintu kadia tambe pamodi bu ta fala bu ta kume na kusa staba la kadia mintira mosinhu kel mesmu kusa ki bu fasi na mundu e kel ku ta kaba ta kulhel bo bu kre bu simia midju ku bongolon e kel la ku ta panha mi nha ta flau inda bo ki ten razan Djo fase eradu inda wa ta kontinua ta fase bu ta Mosinhu nos tudu nos é ser umanu kel omi ku tene ntu kasa ku ta fase kel sena la kel omi ten fidju kel omi ten mai kel omi ten irmon kel omi ten familia kel omi ten é ser umanu sima bo é mesmu kusa ki bu fasel é mesmu kusa ki bu ta fasedu tanbe N ta jurau pamodi Dios dexa ben dexa mal kada algen ta skodje kal ki bu kre kal ki bu kre tudu mundu sabe si bo na baxu pe di mangi É ka é ka mandioka ku ta panha nau, é manki ku ta panha. Inda bu atxa mu ten rezan. Bu ta buska omi, bu ben ku el di Kau Verdi, omi ta kre pa deta kume o bu mai o ku bu fidju o ku bu propi irma pa mostrau pa bu xinti mesmu dor ki ke koitadu xinti. Pamodi munti nos é nos ki ta pu pesoas kaba ta matanu, é nos ki ta pu pesoas kaba ta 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 ser eradu. Pamodi gosta da un kazu mostra podi ma N ka ta fla so pa kel minina, pa tudu pesoa. Mosinhus, N ben sabe di pesoas ki N konxe. Mosinhu, ten algen, a nu ta oia kazal dentu kasa, nu ta oia pesoas ta vive dentu kasa. Aves bu ta oia un pesoa na rua, bu ta oia un pesoa sen un mon, sen un pe, bu ta oia un pesoa i dja kai di andami. Mosinhu, no nu ka ta sabe, ka nu, nunka ka nu fla koitadu di kel pesoa. Bu ka sabe kuse ku fase ki Deus dja da-u kel kastigu la. Pamodi ten un kusa ki N prende la di Kau Verdi. Fladu kastigu di Dios é divinu. Bu ta oia un argen gosta di nsina, ta fladu dja panha un duensa. Bu ta fla, ah, koitadu, isu mas akilu. Bu ka sabi kuse ki dja fasi ki Dios dja da kel duensa. É pur isu ki N ta fla, Mosi, nos tudu, ami N ta pidi Dios pa purduan di tudu kes eru ki N fasi pa tras, ki oxi pa N ka fasi mas, pa Dios dan vida ku saudi pa N sabi di nha fidjus, ku nha fidju ku nha familia ki N tene. Kada algen sabi di di sel. Pamodi nu ta oia un monti algen ta rabida ta fla, ta flanu dja kai di andaime, ta flanu karga da nel. Ta e fla ten un duensa prigozu. Ta e fla no dja perdi kel-li, dja perdi kel-la. Bu ka ta sabe kuse ki bo dja fase na mundu ki ka dadu konta ki Deus dja ben da-u kastigu riba kel duensa. E pur isu, mosinhus, ami N ta fla kel minina, e atxa ma e ten rezan. E ka, nen ka ta kre fla no, pa mi, klaru, ami N ta fla, imajina, taba, bu ta di omi, avi bu ta tene pilon di omi dentu kasa. Mosinhu, pilon di omi dentu kasa. ki ta ruspetau ta dexau fase kusa ku kre bu ta feru ta fase kusa ku kre mosinhu bu ta fase ma un dia Deus ta dau pilangatuta un dia Deus ta dau zeka diabu ta dau jiganti afrikanu ta faseu mas pior ki kel ku fasidu mas pior ki kel ku ta fasidu pamodi na kel vida ki nu sta li nsin É kel kusinha ku ta panha. Imajina un kusa, djo dja bo bu ten koraju. Inda el atxa ma el ten razan. Ma el ten ma el ten razan. Manda algen manda mensajen fla fla un kusa, ami N ta fla un kusa, ami N ten medu di nha kabesa. Ami N ka ten medu di di algen ki ki ta ki ta kunpra pistola pa algen pa matal. Pamodi kusa ki bu fasi kel omi la, el pe pegau pa el matau. Mi N ta flau ma el ser umanu. Pamodi, mosinhus, nos tudu ser umanu ten un diabu dintu di nos. Nu ten un diabu, nu ten un Deus dintu di nos. Ki aves, pamodi, mosinhus, ka ten omi. Bo dintu kasa ku mui, ta manxu ta luta sima buru. Bu ta kria fidju ki ka di bo. Ma pur isu N da konta, omi ki ta kria fidju di otu omi é so omi ki ta ki é más zangadu ki ten na mundu. Verdadi N ta fla. Pamodi é so omi ki ki ta setau ku dos, tres fidju, bu ta fasi ta trabadja di sugunda a sugunda pa da kel pesoa vida midjor, pesoa ta largau dintu kasa ku fidju ki ka di otu algen. Imajina, e dexa-i dintu kasa ku fidju menor, axu ki tene novi anu, onzi anu, dintu kasa, si kel omi viola kel mininu. Nu ta fla kel mola é Satanás, kel mola é o dimóni, si ki nu ta fla. Ma Satanás larga mininu dintu kasa, dexa ku koitadu, ba Kau Verdi ba munta, pari, ku fogeti, ku tudu kusa, kasa ben, koitadu ben da konta, inda ka pa koitadu ba pa rua. Ami N ka ta spera kel mol li, mosinhus. Minis, nhos djunta, nhos ki ten katota soitu, nhos ki nhos ka gosta di nhos pitada, nhos ruma na kel mol, nhos ba dita ku el na si kasa. É mesmu kusa ki mos fase, ki mina fase, ma kela N ten serteza, mosinhu. Livru da-m sedu pa manhan li. Ma bu ta ben atxa fa bu bu maridu ku dos mudjer ta da ku obu ta pupa dintu kasa. I nen ka bu tenta bai pa mata. I nen ka bu tenta pa fla no, nta N ta pega N ta mata. Bu ta mata, no ta matau dintu kadia. Pamodi mesmu kusa ku fasi ke koitadu. Mosinhu, é tristi mosinhu. Imajina omi di gosi sa ta viola si fidju. Ken sa ta obi un monti kusa ta kontise, omi di gosta ta mata si kabesa, un mudjer, un mudjer ki ta fla pilon di mudjer ta larga omi ku si fidju femia ki ka di sel dentu kasa ta ba kasa ku otu omi la Kau Verdi, sertu? Ago aki nu fla nu ta nhos ta fla ma nos é fofokeru, fofokeru di kuse? Gosi na na mundu nu ka pode fla nun kusa verdadi pamodi algen ta xatia. Mosinhu, verdadi é pa fla, mosinhu. Mosinhu, imajina un kusa, ke mesmu kusa ke fasi mon la, si mo ben di Kau Verdi ben kume si mior amiga i ben atxa dentu kasa ta kume, e ta fla, no, N ta mata, N ta mata, N ta fasi, N ta fasi kilu. Mosinhu, vida ten volta, mosinhu. Na mundu ki nu sta li nsin, Kel ki bu simia ku ta kuli, mosinhu. Mo, minis sa ta fasi kusa propi tristi. Minis sa ta divaloriza ses kabesa di manera ka es ta fla pilon di mudjer. Pilon di mudjer pamodi wa ta junta 4 omi, e kela ki pilon di mudjer. E tristi na mundu ka, mosinhu. Dipos ki N fasi kel video, mundu ten dos pesoas ke katxorinhu, katxorinhu di minina. Mosinhu, a ki u djogu a xinta, mosinhus, nada ka tardi dimas pa bu rapende di kusa ki yo fasi eradu. Mosinhus, tudu mundu ta era, mi N era, bo ta era. Mosinhu, inda dja bu sabe ma bu sta eradu. Mosinhu, kel-la kel-la é sima bu mi ku bo gosta di nsin. Dja N da bu fidju pankada, kanba N da-u faka pa bu da-m koi. É mi pior kusa ku bu fase, pamodi bo kre kel-la é un kusa más tristi ki ten na mundu. Mosinhu, ami ami ten vidus ki ki ami ten kusa ki algen ta konta-m ki bu ta sabe mi é ku prova, bu ta reklama é kusa tristeza. Bu dintu kasa ku mosinhu, mudjeris sa ta ba lonji dimas i kaba ku fla mudjeris. Es ta fla, Awa ta koba mudjeris. Mudjeris ta da-m pikareta ku pá, ku inxada na mô, ago N ka ta koba txon ki txuba ya txobe. Nho fla-m li, Mosinhu, ten mudjer pilon di omi? E ta ben prende ku si eru, mosinhu. Kaba go, mosinhu, nhos rapara kusa i modi. Pa N da nhos un konsedju. Minis ka ta kasa ku omi la Kau Verdi, minis sa ta kasa ku nomi. Dexa ben, ka ten nun omi ki, mosinhu, ami tanbe N sta na lista, mi N sta na lista di kes zangadu. N ka oia nun omi ki kasadu ku el la Kau Verdi ki ben ki fika ku mudjer. Maioria sa ta toma na rostu. N ka dizeja pa nun omi da na rostu, ma su dadu bafatada, N ta fla obrigadu. Maioria di omis ki sa ta trazedu di, maioria nau, 90 pur sentu di omi, di nos omi ki trazedu di Kau Verdi, kusa ki nu fasi é pé na bunda ku na ku ki no ta da mudjer ku toma dinheru ki no ta toma. Kela tudu mundu dja sabi. So omi txiga dintu Fransa ki bebi agu di Fransa, ki odja ke minixu rika di Fransa, ke mo parse ma ta pega mina ta enforka dintu kasa. Ka mina nen ka mutu bon pesa. Dja manda fi pidi foto di kel mos. Mos ka ten kulpa. I N ta pidi Dios poi ku mos propi. Mosinhu, porra. Mosinhu, ami N ta, mosinhu, ami ten kusa ki mi N ta pidi Dios pa N, pa N ka pensa fasi. Mi ta, sima sta, N ta dentu kasa ku mudjer. Ki kasta di kapiton ki N atxa la Kau Verdi ki N ta dentu kasa ki N ta kasa. Nton, N ta sipara di mudjer ki N sta ku el. N ta sipara, mosinhus, aves no me ki ta poi algen ta matanu, mosinhu. Mosinhu, ten sufrimentu ki algen ka ta xinti. Nhos pa nhos oia, mosinhu. Na livru ki N ta lé, na, na, na fakuldadi ki N ten, na livru ki livru dja daba tenpu antigu na vida, N ta ben ku, ku más nobidadi ki ta ben. Pamodi makaku bei so txiga, parse nen ka ta kume-l. Mosinhu, kel kusa, kel maldadi ki bu ta fase na mundu, e ta volta tudu pa bo, mosinhu. E ta volta tudu pa bo. E ta volta tudu pa bo. Tudu. Tudu. E ta pasa sima un, un, un flanu di, un flanu di tal. Na trabadju, ton kantu di papia mal di, di un mos, dje tra un tres omi di trabadju, so kanta papia, e a papia riba di irmon di xefi. Gravadu konversa, tradu trabadju sen justa konta, la tudu dodu, nen ADM ka ten. Traves di lingua. Abo e traves di putaria. Pamodi omi nintu Fransa dja, dja, dja ka ta txiga mas. Gosi e pa kore pa Kau Verdi, ó Kau Verdi. Mosinhu, N ka ta oia nun omi ki mudjer di Kau Verdi ki tinda sta juntu. So si é kel ki é segu ku é mudu ki ka ta oia nada. Ami ka nada ku mi. Ami sima sta li, si N fla nho ma N ten medu di nho, ami N ten medu di kusa ki ki pode kontise ku nhos. Pamodi kusa ki nho sta fase la, aves ta xinti medu pamodi anho nho ka gosta di nhos kabesa. Livru ya daba tenpu antigu na vida. Nhos pai nhos obi, nobidadi ten ta txiga na mi. Mi N sabe, mi primeru omi a saber propi. Mas si ten kusa ki aves bu ta xinti ta pensa, modi ki bu ten koraji di fase un kusa di kila? Kel-la é sima omi Nah, kredu, foda-se Sinseramenti, pa Mi N ta pidi Diós pa da-nu tudu vida ku saúdi Nu ben pa téra di oportunidadi Ma ka nu ben abuza, mosinhu Ka nu ben, ka ka nu ben i fase kusa pa nu, pa nu panha fiju parida di pesoas Ki pesoas ki senpri ta abrasa-u bo ku bu dos fiju Nhos ten un fiju Pa ta fase un kusa di kel-la Ka ta da-u burgonha di bu filha dintu kasa Si un si omi fase bu fila si bu ta kontenti pa fodas na mosi no nu kontrola no nu kontrola no rasiosinio mosi mosi no ka nu ka nu bai lonji dimas pamodi mundu nu sta li ma mundu e ka so e ka so bo nau mosi no nu ben pa nu bai oxi bu sta dretu manhan bu ka bu ka sta inda bu ta bu atxa ma bu ten razon pamodi sima sta li mosi munti algen ta pensa ba kasa ku algen la kau verdi mo ta kasa ku ku amor. Bo ta kasa bo ta ami ami bu ta kasa ku mi la Kau Verdi mi nga ta pensa na ben mi nga ta pensa dintu gar di nor ami nga ta pensa la fokilu na kes kompra ami nga ta pensa na trabadja pa N kumpra nha karu ami nga ta pensa na kel minis ki ta ba diskoteka pa N bai pa N pega na kadera fla ta ba sen kaisinha tambe ki sta ta pobu dintu ya N oia propi ta kumi propi ya N oia mosinhu nha kel li madura go atxa ma mosa ta ben pa N pensa na bo ka kel minis ki ta buska mudjer la Kau Verdi so kel minis mariadu. Ke ta ba bu ta bu ta buska pilon di omi la kau verde ta ben kol aki ben tambe ta ben taca kabalu li kabalu ta pega ta kume. Minis nhos ki sta na Fransa so mi na ben ku maridu pamo i argen ten papia li sin pamodi na komentariu ki ki N partilha videos sta na youtube verdadi pa fla nhos ta panha nho bai nho djobi video N ka paga nau e manda rekadu ah Nelson ya mada medu mi kre e paga video e nobidadi ke mandan video sta na youtube video kantu ki ta mostra tinha 4 mil i tal mil ta bai na video di un ora. Sima firme. Nho só é ka é ka vídeo sima música, é música de 5 minutos não. É, é, é vídeo de 58 minutos, já está quase com 6 mil também. Maioria de mulheres está tá trabalha cansado também come de Cabo Verde, homem também está fazendo uma merda. A bo também, vai o bebê, a comer também é merda que tá ali. A mim tá a bo a bo próprio, a bo que morre que o de Cabo Verde, se caralho na boa mi que trai, né? Pamo maldadi ku fasi ku ke koitadu la, bu ten pagal moku. Na ke mundu ki nu sta nin si mosinhus. Nha ba ta bai manenti mosinhu. Mosinhu ami N prendi munti kusa ku ku vida ki mi gosi nin si nha N ka sabi. E ora? Mosinhu ora la, N ba trabadja. Minis, video keli ta fika na internet. Ta fika, ta fika, keli N ka ta dexa el li, dexa el li, dexa el li. N ka gosi N ka ta N ka ta tra nha video ma N ta dexa li pamodi mosinhu ami ami sempri N ta ben da konsedju. Mi N ka ta ben rabaxa ningen, N ka ta ben fajta ningen. Ma tudu kel kusa ki N sa ta ki N ta fla ki N soi minista ta fase nisin, si bu fasedu bu fiju bu ta kontenti? Si bu si bu ten maridu dentu kasa ki ba kasa ku otu omi ku da konta ta kontenti? E mata ku ta matal, e kuse mas. Pode ntende? Pur isu ki N ta fla nos tudu mosinhu, ka no fla ki kusa ki no ka gosta ma no ten fiju. Un mudjer ta larga fiju femia di 9, 10, 11 anu dentu kasa ku otu omi ki nen ka si pai, ta bai ta kasa. Mosinhu, abo si mon da konta la Kabu Verdi ma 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 yo kasa, e di pega un fiju e viola. Pilimenti u ten pilon di omi, pilon di omi dentu kasa. Kes omi la, N ka sabe pamodi ki minis ka ta oia kes omi di verdadi la. E so tras di bandidu ki es ta kori. Pora, nhos tanbe nhos ten ki ta abri oiu. Omi di verdadi nhos ka, nhos ka ta oia. Stória li é kusa tristi, mas tristi ki ten na mundu. Bu ta fla minis ta ta xatia, ah Nelson, e ka nada ku bo, ka nada ku mi kuzê? Ami é ser umanu, karamba. Nhos ta fase un kusa di kel la, bu ta fla, so ta fla. Nhos oia kantu notisia ki txiga ontonti li. Mas entende? Imagina kantu, kantu pessoas ki a morre só es dia ali sim, dentro Cabo Verde ki é matado, ki mulher mata homem. Nho, nho vai ouvir se, se ela também se mentira. Nho vai ouvir se mentira. Kantu homem ki ya ki mulher mata homem lá Cabo Verde ka tem nem 3, 4 dias ali sim. Nho só é que só, é, só, só morte. Ainda vou tá fazendo só kusa ku ta matado. Ka, ka não toma juiz não. Ka nu toma juiz, juiz ta tomanu. É kel mesmu kusa ku fase kel omi la, é kel mesmu ki Deus ta ben pu pa bo. Oia, ma mundu é ka sima bu ta pensa. Nho fika dretu, na ten trabadju.